Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, cov uas hmov thiab tshua thiab cov uas los saib video, uas yog muaj lub siab ntshaw, muaj lub tswv yim yuav xav ua kom tau video raws li yus siab nyiam nyob rau hauv computer lossis hauv máy vi tính. Ib tug phooj ywg tau hais kuv tias kom kuv qhia ua qhov ceev, neeg dhia ceev thiab qeeb, ces kuv twb ua lawm. Tab sis nws ho tias yuav kom lub suab nrov kom mos thiab. Tshuav qhov kuv tsis tau ua qhov lub suab nrov mos na. Ces hmo no lossis lub sij hawm no kuv ua qhov dhia ceev thiab lub suab nrov mos mos ntawd. Lub suab nrov kom nyib nyob nyib nyob zoo nkaus li ntawd. Ces peb sawv daws peb los ua ke, kuv twb muab tau qhov video, cov no yog kuv uas qhia txog tias siv xov tooj. Ces thaum peb mus li no ces peb mus ua kom dhia ceev tso yom. Ces ua dhia ceev ces kuv twb ua video qhia ntej ces mus ua li no xwb. Ces thaum koj tau li no ces koj mus ntawm no muaj cov effect na, cov kho no, zaj lus zaj suab xwb, zaj audio xwb, tsis txhob mus zaj video na. Ntawm no ces koj mus muab lub no na. Tsis tas paub tias yuav hais tsis li vim tias yus tsis paub ntawv Askiv. Lub no na, lub no ces koj mus siv Adobe lossis Vegas los nws kuj zoo ib yam nkaus li lub kho too no. Ces ok rau, ok rau. Ces thaum li no ces yus muab hau tso, yus mam tso xwb. Kuv muab txav ntsis tag, ces muab txav txav no, txav no tas sai thiab siab, txav tom no ces nws laus zog no. Yus nug saib yus nyiam qhov twg, nyiam npaum li cas yus txav npaum li cas. Koj saib koj nyiam, li cas haum ces koj txav ntawd. Thiab koj hais tias tus yam ntshe yus ho yuav ib ntus xwb, ces kuv ua ib ntus xwb, kuv ua tau li no tag nrho lawm. Li no, yog yuav ib ntus ces koj cia li muab txiav tu nrho li no, txiav tu nrho li no. Ces koj muab qhov no txav, koj muab qhov txav los ti, ces koj mus rau effect rau. Saib no tso ti ti tom ntug na. Txav lub no ti tom ntawd, nyob ntawm yus nyiam thiab yus siv yus txav npaum cas. Yog koj muab tua li no ces nrov los los. No ces nws thiaj nrov mos no. Raws li koj hais mas yog koj yuav tsum koj yuav kho kom li no no. Ces kuv ua qhov video los qhia koj thiab ib tsoom phooj ywg yog leej twg tsis paub los xyom ua raws li no. Ces yus kho lub suab ntawd ces yus kho ntawm lub audio xwb, kom nws mos los xwb. Ces qhov no koj muab txav no ces nws los. Koj txav seb qhov twg nyiam qhov twg. Yog tiag tiag raws li koj hais mas yuav tsum ua li no na. Nws mus sai tab sis nws hais lus sai yuav tsum mos mos. Raws li ntawd ces yog koj saib saib tias puas yog li no, yog li no ces yuav li no xwb, yog tsis yog, tsis yog raws li koj lub siab xav ces koj hais, kuv rov qab nrhiav dua, tshawb nrhiav dua saib yog li cas. Raws li koj nug kuv tham koj hais mas twb yog li no lawm no na. Ces saib thiab ua saib puas tau. Ib tsoom phooj ywg leej twg tsis paub los yeej meem ua li no, ua raws tias paub lawm ho los ho zam lub txim thiab. Nyob zoo sawv daws, xyaum xyaum mus li tom ntej, sawv daws nyob zoo.